Namanya siapa? Fani. Fani. Lu umur berapa sih? 15. 15. Masa? Tapi lu udah punya pacar apa belum? Belum. Kalau misalkan sekarang ada yang deketin lu, om, mau nggak? Mau lah. Mau. Iya. Mau sih Wandi sama Om. Kak, tolong Kak, Sherlock gitu, siapa tahu. Enggak, masalah teman saya ada guys, teman saya yang masih jomblo gitu kan, kasihan kan ya, udah Om masih jomblo. Fani 15 tahun tapi kok udah gitu ya. Enggak, maksud tuh anak sekarang tuh tumbuhnya cepet gitu.